Ӟечбуресь, мон тодӥсько, как будущее вуё. Возьматод-а? Возьмато. Мар кулэ асьмелы? Ву. Стакан. Тӥ. Мар со? Сиён, тӥ, буёл. А эшшо мар кулэ на? Мар со? Мар со? Куар. Кубиста. Кубиста, куар. Ярам. Табере мар кароно? Мар каром? Тани эшшо мынам стаканъёсы вань на. Мар каром? Забыл. Вунэтӥд? Да. Давай стакан. Стаканэ? Стакан. Ву тыроно, а? Сколько вы туда налили? Вкусно. Наливай. Чудо было. Все стаканы заполнены. Ву тырим. Табере? Табере. Мар тыроно отчы? Буёл. Кыӵе буёлъёсыд тынад вань? Голд, Суш, Гемлет. Кыӵе таиз? Лыз. Лыз. Табере поном кубиста куар. Ну, ты будешь ускорять там на телефоне? Табере мар каром? Одӥг часлы кельтом. Собере учком, мар пӧрмиз. Возьмаськом. Вера. Одӥг час ортчиз, нош кубиста. Мар кариз? Буяськиз. Что с этим будем делать? А малы со буяськиз? Ма со каре? Ну, она выпила воду. Нош табере удмурт сямен. Ма кариз кубистамы, Тимош? Ву юиз. Ву юиз. Тӥни отын солэн вань векчи-векчи вирсэръёсыз, и отын туге ву. Вот асьмеос буёл понӥм но адӟим, кызьы со ву отчы тубе. Нош зор вуэз асьмеос адӟысалмы-а тубемзэ? Малы? Потому что зор вумы кыӵе асьмелэн? Вань-а солэн буёлэз? Зор вулэн? Ӧвӧл, а? Соин ик асьмеос буёл понӥм адӟон понна. Озьы? Я, туж умой опытэд вал. Эскертон ужед, а? Ӟеч луэ.